бародарони азиз, саволҷавоби мо бисёр ҳам пуртезу тунд рафта истодааст. аксарияти мардум аз варзишгарони тоҷик мефахранд ва мегӯянд ки биёед якҷо варзишгарони тоҷикро дастгирӣ намоем, то ба ана ҳамун қуллаҳои мурод рафта расанд. пас давом медиҳем. салому алайкум. як лаҳза мумкина шуморо варзишгарони тоҷика шумо мешиносед? мешиносед? ай намуди варзиши омехта ягон маълумот доред? бале, варзише ки бидуни қоида мегӯянд. дар даруни аламун клетка мегузарад октагон. бой без правил. бале, бой без правила. аз варзишгарони тоҷик муи ғафурро мешиносам. боз боз як варзишгари тоҷики бо шакли зоҳирияш ба Ҳабиб Нурмагомедов монанд дорад. Дар бораи вай маълумот надоред? Я слышала про него. Блин, у него еще такая интересная фамилия была. Кто он? Я не помню, мне недавно братик говорил. Во-во. Блин, как же его Ну, звали? думай. Блин, ты знаешь его. Я ба наздикӣ забыла. сабқат кард ва дар сабқати худ сазовори ҷои Он сейчас очень популярный, кстати. Ну, Нурулло абдулло Нет. Нурулло Алиев. Да. Вот алами варзишгари тоҷик баромад намуд ва рекорди худро 5-0 кард. Шумо амин рақобатро тамошо намудед? Нет, Тамошо накардед? нет, я Шумо девочка. чӣ? Чӣ духтаро тамошо намекунанд? Ну, у каждой разный вкус, каждый по-разному смотрит. Я, например, смотрю сериалы индийские, они спорт и бой. Нет, маълумот надоред? нет. шумо маълумот надоред? пас ки шумо маълумот надоред, ақаллан гуфта метавонед ки баъдан ба ҳамин варзишгароне ки бидуни бохт рафта истоданд. се варзишгари мо дар соли 2020 баромад намуданд. ин буд Нурулло Алиев, рекорди худро 5-0 кард. ин буд Сарварҷон Ҳамидов ва дигари он Азизхон Чоршанбиев ки рекорди худро 5-0 намуд. ба онҳо шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? ба онҳо муваффақиятхоҳонем мехоҳам ки ҳама вақт ҳамхел номбардор бошам. Удачи, мы болеем за них. ташаккур, саломат бошед. аз ин пас шумо ҳатман бой Ладно, я посмотрю. варзиши омехтаро тамошо кунед. Ладно, посмотрю. ва шумо барори кор. Спасибо. саломат бошед. тамошобинони азиз, ана ҳамин нафарон мегӯянд ки мо доири варзишгарони тоҷик маълумот дорем, аммо ана ҳамин варзишро мо тамошо намекунем, чунки мо духтар ҳастем. то ҷое ман маълумот дорам ки аксарияти духтарон ба ана ҳамин намуди варзиш шавқу завқи зиёд доранд ва дар ёди онҳо ҳаст. барои он ки имрӯз Нурулло Алиев дар сайтҳои иҷтимоӣ ба гуфти ана ҳамун як гапе популяр нишидагӣ ҳамин мардак. барои ин нафар барору комёбиро орзумандем ва барномаи худро идома медиҳем. салому алайкум. як лаҳза мумкина шуморо? ман гуфтум ки духтаро намехоҳанд доири варзишгаро маълумот, яъне онҳо маълумот надоранд. барномаи худро идома медиҳем ва ба саволҳое ки посух то ҳол наёфтем мехоҳем ки посух ёбем. аксарияти мардум ҷавоби мушаххас доданд ва аксарияташ бошад то ҳол маълумоте надоранд. пас идома медиҳем. салому алайкум. алайкум салом. шумо худро муаррифӣ намоед? Иззатуллои Қудратзода. Иззатуллоев Қудратзода. доири варзишгарони тоҷик аз намуди варзиши омехта, яъне варзиши ММА шумо маълумот доред? ММА омехта ба мин наздикӣ сета бачаи тоҷик баромад кардан. Якаш Нурулло ғалабаи соф ба даст овард дар варзиши омехта. ташаккури зиёд. шумо ки ба ана ҳамин сину соли худ нигоҳ накарда ҳамин намуди варзишро шумо худ тамошо мекунед? тамошо мекунем албатта. завқ доред? завқ дорем, тамошо мекунем. ва дар оянда ба ҳамин Нурулло Алиев ки Нурулло Алиев мехоҳад ки дар моҳи феврал ё аввалҳои моҳи март боз як баромади дигар, баромади хуб нишон диҳад. шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? гуфтанем ки ғалабаи соф биёра, муваффақият орзумандем. саломат бошед. ташаккури зиёд шумо. саломат бош. саломат. як лаҳза шуморо мумкин ака доири варзишгарони тоҷик аз намуди варзиши омехта ММА маълумот доред шумо? ягон варзишгар намешиносед? саломат бошед. салому алайкум.
ممکن است یک لحظه دایره ورزشکاران توجیک شما معلومات دارین؟ خود رو معرفی نمی‌نمایید. Safarov Mansur. یک بار دیگه. Safarov Mansur. شما کی؟ Muqimov Parvez. مقیموف پرویز. شما دایره ورزشکاران نمود MMA آمیخته معلومات دارید. به نزدیکی کدام ورزشکاران تاجیک برآمد نمودن؟ Nurullo Aliyev. باز ما همیشه دیده بودیم در پاوسته اینترنت ولی برآمده بود فقط تاجیکستان بودم این چیز. شما بایی رو تماشا نمودید. شو کردیم چی بله؟ چگونه گذشت از رفت یعنی یا نمود برآمده کرد که همین آدم شد باعثی فخر تاجیکستان فخر ملت تاجیکان شد. شما میتونید گفته که سبب در چی است که امروز اکثریت مردم دستگیری میکنن ورزشکاران خارجی رو به مانند حبیب نورمگامدوف، کانور مکگرگور و دیگرون سبب در چی است که ورزشکاران تاجیک رو دستگیری نمیکنن؟ فکر شخصی من همین است که ما نباید همه وقت خارجی رو دستگیر کنیم. ورزشکاران تاجیک خودمون هستن که خیلی مهنت میکنن میتونن که با کلاهای بلند هستند. ما باید ورزشکاران تاجیک خودمون هم کم ترک همشون دستگیری کنیم. ورزشکارای خوب هم نیست ما داریم. سلامت باشید. با همین ورزشکاران شما چی گفتنی هستید که امروز سه ورزشکار تاجیک در سال 2020 از سنه 20 آن طرف شرکت ورزیدن در ارگانیزاسیون‌های گوناگون در ورزش آمیخته ورزش MMA برآمد نمودند. این بود نورالله علیف که با رکورد 5-0 رفته ایستاده است. بود سرورجان حمیدوف با پیروزی هست عزیزخان چهارشنبیوف با رکوردی 5-0 رفته ایستاده است. شما با این ورزشکاران چی گفتنی هستید؟ با این ورزشکاران در آینده ما موفقیت خواهانیم. در سال 2021 در آینده با موفقیت بلند رسیده توانند. ما آنها را در آینده با دستگیری میکنیم. خداوند قوتشون بده. سلامت باشید. تشکر زیاد شما با. رحمت کنم. باروریکو. سلامت باشید. سلامت باشید. السلام علیکم. نه سلام علیکم. یک لحظه. یک سوال داریم. نه شما ورزشکار تاجیک میشناسید؟ نه نمیشناسید؟